Раджы кӕддӕр, дам, нӕртон лӕг Ацӕйӕн йе рдхорд Оларовы Ӕфсати балӕвар кодта ӕнусон сыгъзӕрин уадындз. Ацӕйы фырт чысыл Ацӕмӕз рахаста йӕ фыды хӕзна, схызти Сау хохмӕ ӕмӕ зарынтӕ байдыдта. Уӕд Ӕфсатийы фос йӕ цагъдмӕ дзугтӕ-дзугтӕй айнӕджы бынмӕ ӕмбырд кӕнын куы байдайынц. Гӕмӕх быдырты алыхуызон рӕсугъд дидинджытӕ куы равзӕрынц. Сау хъӕды мӕргътӕ нӕртон Ацӕмӕзӕн сӕ алыхуызон хъӕлӕстӕй хъӕрнын куы байдайынц. Ацӕйы фырт ноджы рӕсугъддӕр базары ӕмӕ уӕд ӕнӕхъӕн дунетӕ куы ӕрыхъал вӕййынц. Афтӕ дзурынц Нарты кадджытӕ уадындзы равзӕрдыл. Уый фӕстӕ та нӕртон адӕмӕн, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Сырдон балӕвар кодта дыууадӕстӕнон фӕндыр. Исын фӕндыр та сын таурӕгътӕм гӕсгӕ балӕвар кодта Лӕгты дзуар йӕхӕдӕг. Хуымӕтӕджы лӕвӕрттӕ нӕ уыдысты уыдон. Уыцы алӕмӕты хӕзнаты фӕрцы нӕм ӕрхӕццӕ сты ӕнусты арфӕй нӕ фыдӕлты рагон кадджытӕ, се мбисонды дзыхӕйдзургӕ сфӕлдыстад ӕмӕ алыхуызон зарджытӕ ӕмӕ зӕливылӕнтӕ. Нартӕ, нӕ фыдӕлтӕ, хъахъхъӕдтой нӕ быдыртӕ. Хӕхтӕ, угӕрдӕнтӕ, денджызы уылӕнтӕ. Уарзон хӕхбӕстӕм уайтагъд Иры рӕсугъд ӕрдзмӕ фыдызнаг куы бырста йӕ азалиуӕттӕ. Карз тохы фыццӕгтӕ уыдысты нӕ ирӕттӕ. Абон дӕр тугкалӕн ахаста бирӕтӕ. Мад йӕ хъарӕджы тох мах та нӕ зарӕджы, ӕрхӕндӕг зарӕджы нӕ фӕкӕндзыстӕм рох. Цалынмӕ цъити хох батади, ӕхсӕрдзӕнтӕ Уалынмӕ се ппӕт дӕр цӕрдзысты зӕрдӕты. Кадджын хъайтартӕ уайтагъд бӕгъатыр хъӕбултӕ уӕ кадыл зардзысты, уӕ номдзыд фӕдонтӕ. Кадджын хъайтартӕ уайтагъд бӕгъатыр хъӕбултӕ уӕ кадыл зардзысты, уӕ номдзыд фӕдонтӕ. Нӕ къорды фӕсивӕд цӕгъдынц дыууадӕстӕнон фӕндырыл, дала фӕндыртыл, мӕхуыдтӕ хъисы фӕндырыл. Мӕнӕ ацы къорд куы тымбыл кодта, уӕд нӕ йӕхимӕ ӕрбамбырд кодта ахӕм дохтыр республикӕйы, доктор Кудзаев, Казбек. Мӕнӕн баххуыс кодта, цӕмӕй Ирыстоны ирон инструменттыл цӕгъдой адӕм, бынат нын радта, инструменттӕ нын балхӕдта. Ма афтӕ архайӕм сабыргай. Хъӕздыг ӕмӕ бӕркадджын у ирон адӕмы зарджыты къӕбиц. Фыдӕлтӕй нын цы ӕвӕджиауы бынтӕ баззад, уыдонмӕ куы ркӕсӕм, уӕд фендзыстӕм, зарӕг кӕддӕриддӕр кӕй уыд ирон адӕмӕн сӕ уарзондӕр аивад. Зарӕгӕй фидыдтой сӕ куыст, се гъдау, сӕ бӕрӕгбон. Зарӕгимӕ цин кодта ирон лӕг ноггуырдыл, уазӕгыл, фӕндараст кодта бӕлццоны, ӕмбӕлдис хуры скастыл, бӕркадджын фӕззӕгыл ӕмӕ бӕрӕгбоны ӕрбацыдыл. Зарӕджы зӕлтӕй буц кодта йӕ сабийы ныййарӕг мад. Зарӕгимӕ хаста йӕ уис фӕлтӕрд хосдзау, заргӕйӕ йӕ къах нӕ фӕллад ӕвзыгъд хӕххон фыййауӕн. Урсвӕндаг уӕрыкк цъӕх науыл хъазы, цъӕх науыл хъазы, ой. Урсвӕндаг уӕрыкк цъӕх науыл хъазы, цъӕх науыл хъазы, ой. Сойджын кӕрдӕгыл, хорз фӕхизынӕн, сойджын кӕрдӕгыл, сойджын кӕрдӕгыл. Зарӕг сидт уӕздандзинадмӕ, сӕрибар цардыл тох кӕнынмӕ. Зарӕг худт ӕнӕуаг митыл, магусатыл, тӕппудтыл ӕмӕ стыдта, Фыдыбӕстӕйы сӕрвӕлтау йӕ уд нывондӕн чи хаста, уыцы ӕхсарджын хъӕбатырты. Ирондзинад ме ирон ӕгъдауы культурӕ кӕддӕриддӕр стыр ахадындзинад хаста адӕмы цардмӕ, цӕмӕй ирон уой. Уымӕн ӕмӕ мах культурӕ, канд мах нӕ, фӕлӕ иннӕ адӕм культурӕ дӕр афтӕ у, алкӕй адӕмӕн дӕр йӕхи культурӕ. Мӕ махмӕ цы культурӕ, уый хъуамӕ хӕлиу кӕнӕм нӕ кӕстӕрты астӕу, цӕмӕй зоной, нӕ фыдӕлтӕ нын цы хорздзинӕдтӕ ныууагътой, уыдон. Уыдис, алы жанртӕм чи хауд, ахӕм адӕмон мелодитӕ. Уыдон хицӕн кодтой кӕрӕдзийӕ сӕ ахадындзинадӕй. Сӕ иутӕ ӕххуыс уыдысты куысты мидӕг, иннӕтӕ хастой хъӕлдзӕгдзинад кӕнӕ гуырын кодтой ӕнӕбасӕттон хъару. Лӕгдзинад, лӕджыхъӕд равдисын кӕддӕриддӕр нымад уыд ирон адӕммӕ ӕппӕты кадджындӕр миниуӕгыл, ӕмӕ йӕм алчидӕр зӕрдиагӕй тырныдта. Лӕджыхъӕд та канд уӕнгты домбайдзинадӕй нӕ бӕрӕг кодта, фӕлӕ уымӕй фылдӕр уый уыд удыхъӕды фидардзинад ӕмӕ ӕцӕг ирондзинады ӕвдисӕн. Хохы цъуппӕй цӕргӕс ратахтой, Ой, фидар базыргуыр видауцӕй, Рараст ирон лӕппу амондагур, Ой, адӕмуарзаг зӕрдӕгомӕй, Ой, Иры сахъгуырд Уататы Бибо, дӕ ном ӕнустӕм Иры зӕрдӕйы судздзӕн цырагъау, тӕмӕнтӕ калгӕ. Хохы тӕссар къахвӕндагыл ой, бафӕллайы сӕрджын сагдар. Иры уарзон хъӕбул Уатайы фырт ой, Ном куы скодтай Фыдыбӕстӕн, ой, Иры саггуырд Уататы Бибо, дӕ ном ӕнустӕм Иры зӕрдӕйы судздзӕн цырагъау, тӕмӕнтӕ калгӕ. Фӕлгӕсы дун-дунейыл сыгъдӕг Бимболатӕ ирдыстӕлы ой, цӕхӕр калдзӕн Иры сӕрмӕ ой. Иры сагъуырд Уататы Бибо, дӕ ном ӕнустӕм Иры зӕрдӕйы судздзӕн цырагъау, тӕмӕнтӕ калгӕ. Нӕ фыдӕлтӕм ахӕм ӕмбисӕндтӕ баззад: зарӕг ныллӕджытӕй бӕрзӕндтӕм тындзы, зарӕг уӕлӕрвтӕм асин у, зарӕг лӕгӕн ныфсымбал у, зӕгъгӕ. Ацы ныхӕсты тынг арф мидис ӕвӕрд ис, уымӕн ӕмӕ фыдӕлтӕ зыдтой, зарӕджы зӕлты фӕрцы цы сусӕг тых равзӕры, уымӕн йӕ уылӕнтӕ уӕлӕрвты кӕрӕттӕм дӕр кӕй хӕццӕ кӕнынц ӕмӕ Хуыцауы комулӕфтӕй кӕй хайджын кӕнынц, уый. Уай, табу, табу, рухсты бауацилай. Табу, йӕ хорзӕх нӕ уа, йӕ рӕсугъд фарнӕй хайджын куынӕм, фыдбылызӕй хызт куынӕм, ахӕм ӕрвӕрӕг. Ой, уырзаджы зӕронд лӕгтӕ! Нӕ чындзӕхсӕвты куывдты фӕрнӕй уӕлейы гуырбаной ахӕм ӕрвӕрӕг. Ой, уырздадали зӕронд устытӕ! Адӕмон музыкӕ, адӕмон зарджытӕ сты, дыргъбӕласы къалиутыл цы дидинджытӕ райхӕлынц, уыдоны хуызӕн, ӕмӕ сын нӕ царды ис стыр ахадындзинад. Ӕндӕр историон ӕрмӕг куы нӕ уа, уӕддӕр зарджытӕм гӕсгӕ дӕр сбӕрӕг кӕнӕн ис адӕмы ӕгъдӕуттӕ, сӕ хъуыдытӕ, сӕ зӕрдӕйы уаг. Адӕмон сфӕлдыстады хӕзнатӕ нӕдӕр зӕронд кӕнынц, нӕдӕр сын адзалы бон ис. Уыдон зӕрдӕрухсы цырӕгътӕ кӕддӕриддӕр уыдзысты нӕ фидӕны фӕндагыл. Ой, чызгай, рӕсугъд чызгай, Олахозон чызг, рӕсугъд чызгай, Ой, чызгай, рӕсугъд чызгай, Олахозон чызг, рӕсугъд чызгай, Зарӕг дымгӕ нӕртон фӕззӕгон, Зады мӕнӕутӕ ныффӕйлауы. Зарӕг дымгӕ нӕртон фӕззӕгон, Зады мӕнӕутӕ ныффӕйлауы. Ерыс куысты цӕрдӕг цӕрдӕгон, Махӕн чызгай нӕ фӕллайы. Ерыс куысты цӕрдӕг цӕрдӕгон, Махӕн чызгай нӕ фӕллайы. Урс дӕллагхъуыры кӕлӕты рфыгон, Сахъ лӕппуйӕн зӕрдӕйы тыхой. Урс дӕллагхъуыры кӕлӕты рфыгон, Сахъ лӕппуйӕн зӕрдӕйы тыхой. Фарны колхоз у хорзӕхджын хо, Махӕн чызгай сыр хорзӕхджын хо. Фарны колхоз у хорзӕхджын хо, Махӕн чызгай сыр хорзӕхджын хо. Ой, чызгай, рӕсугъд чызгай, о, Цардамонд мын.